Personne au village ne connaissait son nom. Elle ne parlait pas, elle ne s'arrêtait pas, elle passait seulement chaque jour, exactement à midi. Et c'était la plus belle chose que Kanza avait jamais vue. Sa peau ressemblait à la rosée du matin. Ses yeux reflétaient le calme d'une rivière profonde. Ses cheveux, longs, noirs, coulaient comme de l'eau. Elle portait une simple robe blanche qui dansait dans le vent derrière elle, tandis qu'elle marchait silencieusement sur le chemin du village, toujours pieds nus, toujours seule. Certains villageois disaient qu'elle était la fille d'un riche chef du village voisin. D'autres chuchotaient que c'était un fantôme, mais Kanza s'en moquait. Il était tombé amoureux. Chaque jour, il s'asseyait sous le manguier près de l'étroit chemin du village, juste pour la regarder passer. Son cœur battait la chamade à l'instant où il apercevait au loin l'étoffe blanche. Et lorsqu'elle passait, elle ne le regardait jamais, ne souriait jamais. Mais son silence la rendait encore plus mystérieuse et plus belle. Les jours devinrent des semaines, les semaines des mois. Les amis de Kanza se moquaient de lui. Encore cette histoire de ta mystérieuse fille? Oh, Kanza, cher ami, tu ferais mieux de descendre sur terre et de trouver une vraie fille qui peut te répondre. Mais Kanza n'écoutait pas. Quelque chose en elle continuait de l'appeler, jusqu'à ce qu'un jour il ne puisse plus se retenir. Cet après-midi-là, le soleil était brûlant, le chemin poussiéreux, le village silencieux, à part le chant des oiseaux et des chèvres au loin. Kanza se tenait sous le manguier, le cœur battant comme un tambour parlant. Puis il la vit. La même robe blanche, le même visage calme, les mêmes pas silencieux. Cette fois, Kanza prit le courage de s'avancer sur son chemin. La fille s'arrêta. Leurs yeux se rencontrèrent pour la toute première fois. Et à cet instant, le temps sembla s'arrêter. « Bonjour » dit doucement Kanza, essayant de respirer. « Je m'appelle Kanza. Je te vois passer chaque jour. Je voulais te parler depuis si longtemps. Tu es très belle. » Elle ne répondit pas. Elle le fixa seulement comme quelqu'un qui observe la mer bouger. Puis, elle sourit doucement et passa devant lui. La poitrine de Kanza était brûlante, ses jambes tremblantes. Elle avait souri. Et ce sourire était comme de l'or pour lui. À partir de ce jour, Kanza attendit chaque jour au même endroit, et chaque jour elle passa. Lentement, elle commença à le regarder. Puis vinrent de petits hochements de tête, et puis, un midi ensoleillé, elle parla enfin. « Je m'appelle Niharika, dit-elle, sa voix ressemblant aux vagues et au vent. Douce, mais forte. Le visage de Kanza s'illumina. « Niharika, quel joli nom !» Ils parlèrent seulement une minute, mais ce fut le moment le plus heureux de sa vie. Maintenant, cela devint une routine secrète. Chaque jour, Niharika marchait sur le chemin, et Kanza lui disait quelque chose, n'importe quoi pour la faire sourire. Elle ne s'arrêtait jamais longtemps, mais chaque fois, elle disait un mot ou deux de plus. « Tu passes toujours par ce chemin. Où vas-tu » demanda-t-il un jour. « Je me promène simplement, » répondit-elle doucement, les yeux au loin. « Tu vis dans le village voisin » Elle fit une pause. « Non, quelque part, près de l'eau. » Il voulait en savoir plus, mais chaque fois qu'il posait trop de questions, elle cessait de parler et continuait de marcher. Une nuit, Kanza parla d'elle à sa mère. Celle-ci fronça les sourcils. Une fille qui ne passe qu'à midi, toujours en blanc, ne vient jamais au village. En tout cas, moi, je ne l'ai jamais vue. Tu ferais mieux d'être prudent, mon fils. Mais maman, elle est gentille. Elle n'est pas comme les gens le pensent. Je ressens de la paix quand je la vois. Sa mère soupira. Parfois, la paix peut cacher le danger. Sois juste vigilant. Kanza ne dormit pas cette nuit-là, mais le lendemain, il attendit encore, et elle vint encore. Un midi, la pluie se mit soudain à tomber du ciel, lourde et violente. Tout le monde courut s'abriter. Mais Niharika marchait toujours. Kanza cria « Tu vas te mouiller, viens sous l'arbre !» Elle le regarda, sa robe mouillée et collant à sa peau comme une seconde peau, puis elle marcha plus vite et disparut dans les arbres.
Cette nuit-là encore, Kanza ne put dormir. Pourquoi ne voulait-elle pas s'abriter? Murmurait-il. A-t-elle peur des gens? Une autre semaine passa. Kanza remarqua autre chose. Niharika ne marchait ni le matin ni le soir, mais seulement à midi. Son corps ne semblait jamais avoir chaud ni être fatigué, et ses pas ne laissaient jamais d'empreintes sur le chemin poussiéreux. Un jour, il la suivit en silence. Elle ne le remarqua pas. Elle marcha profondément dans la forêt où un vieux chemin oublié menait à la rivière. Les yeux de Kanza s'écarquillèrent. Elle ne s'arrêta pas au bord de l'eau. Elle entra dans l'eau, et puis elle disparut, simplement. Aucun son, aucune éclaboussure, aucune trace. Kanza courut au bord de l'eau. Le silence lui répondit. Ses mains tremblaient, sa bouche était sèche. Le lendemain, il n'alla pas au manguier. Il resta seul dans sa hutte, fixant le sol. Était-il tombé amoureux de quelque chose qui n'était pas humain? Niharika était-elle autre chose? Sa mère entra et vit son visage pâle. « Tu l'as suivi, n'est-ce pas ?» Il hocha la tête. « Elle t'a conduit à la rivière ?» Il releva rapidement les yeux. Sa mère s'assit près de lui. « Tu sais, je vais te dire une chose. Ce chemin-là a une histoire. Il y a longtemps, les gens parlaient d'un esprit de la rivière, une jeune fille des eaux qui prenait forme humaine. Ils disent qu'elle marchait sur terre seulement à midi, cherchant quelque chose. On ne sait pas quoi. » Kanza déglutit avec peine. « Tu penses que c'est la même ?» Sa mère ne répondit pas. Elle le regarda seulement avec de la peur dans les yeux. Kanza ne dormit pas encore cette nuit-là. Les paroles de sa mère tournaient dans sa tête. Un esprit de la rivière qui prend forme humaine, qui ne marche qu'à midi. Son cœur était lourd, mais son amour pour Niharika était plus fort que la peur. « Peu importe ce qu'elle est, chuchota-t-il dans le noir. Je l'aime toujours. » Le lendemain matin, il retourna au manguier. Mais cette fois, il apporta quelque chose avec lui. Un bracelet de perles rouges que sa grand-mère lui avait donné un jour. Elle avait dit « Donne-le à celle que ton cœur choisit pour toujours. » Kanza attendit. Le soleil se déplaça lentement. Le village était silencieux. Puis, comme toujours, elle vint. Robe blanche, pieds nus, visage calme, cheveux flottants dans la brise. Mais cette fois, elle s'arrêta avant même qu'il ne parle. « Kanza » dit-elle doucement. Son nom dans sa voix ressemblait à une musique d'un autre monde. « Je t'ai suivi hier » avoua Kanza, baissant les yeux. « Je t'ai vu disparaître dans la rivière. » Elle resta d'abord silencieuse, puis elle le fixa droit dans les yeux. « Et alors » répliqua-t-elle. Kanza eut un bégaiement, la voix tremblante. Je veux dire, même si tu n'es pas comme nous, je veux toujours te connaître. » Niharika le regarda dans les yeux longuement, puis elle s'assit près de lui sous le manguier. C'était la première fois qu'elle s'arrêtait vraiment. L'air autour d'eux sembla étrange, comme si tout le reste avait disparu. « Veux-tu vraiment connaître la vérité ?» demanda-t-elle. Kanza hocha la tête. Elle regarda le ciel, ses yeux brillants de tristesse. « Je viens de la rivière. Il y a très très longtemps, j'ai été envoyé dans le monde des humains pour retrouver quelque chose que j'avais perdu, une partie de mon âme. Je ne me souviens pas de grand-chose, seulement que je marche, espérant que le chemin me guidera vers ce que je cherche. » Elle fit une pause. « Certains jours, je me sens presque humaine. D'autres jours, je sens l'eau me rappeler. » Les yeux de Kanza s'écarquillèrent. « Mais tu souris quand tu me vois. Cela ne signifie-t-il pas quelque chose ?»« Si, dit-elle, la voix brisée. C'est pourquoi j'ai peur. »« Peur de quoi ?» répliqua Kanza. « De te faire du mal, chuchota-t-elle. De t'aimer en retour, car plus je t'aime, plus j'oublie qui je suis vraiment. Et si j'oublie, la rivière ne me reprendra peut-être jamais. » Le silence remplit l'espace entre eux. Puis Kanza tendit lentement la main et attacha le bracelet rouge autour de son poignet. « Tu n'es plus seul, dit-il. Si ton âme est perdue, peut-être que je suis la paix que tu cherches. » Des larmes coulèrent sur la joue de Niharika, silencieuse comme sa guerre. Mais avant qu'elle ne puisse répondre, un vent froid passa près d'eux.
Niharika se leva soudainement, les yeux écarquillés de peur. Je dois partir. Attends, pourquoi? Demanda Kanza. Qu'est-ce qui ne va pas? Elle se retourna rapidement. La rivière est en colère. Et sur ces mots, elle courut dans la forêt et disparut. Kanza courut après elle, mais les arbres étaient trop épais, le vent trop fort. Il la perdit. Cette nuit-là, la pluie ne s'arrêta pas. La rivière près du village monta plus haut que jamais. Les anciens appelèrent cela un avertissement. L'esprit de la rivière est troublé, dit un vieil homme. Quelque chose veut rompre son équilibre. Kanza resta éveillé, une fois de plus, toute la nuit. Ne pouvant pas trouver sommeil, il sortit en direction de la rivière. Assis au bord de l'eau, il commença à appeler Niharika, criant son nom encore et encore. « Niharika! Niharika !» Mais personne ne vint. À l'aube, il s'endormit près de l'eau. Et puis, quelque chose toucha son visage. Il ouvrit rapidement les yeux. C'était elle, trempée, les yeux pleins de douleur. « Tu ne devrais pas être ici, dit-elle. Tu es en danger maintenant. »« Ça m'est égal, répondit Kanza. Je ne les laisserai pas te prendre à moi. » Niharika le regarda avec une profonde tristesse. « Ils sont au courant de tout, dit-elle. La rivière sait que je tombe amoureuse. Et elle va essayer de m'en empêcher. »« Alors fuyons, dit Kanza. Quittons ce village. Allons quelque part loin, où aucune rivière ne peut te trouver. » Niharika secoua la tête. « Ce n'est pas si simple. Je ne viens pas seulement de la rivière. Je lui appartiens. » Elle se leva lentement, l'eau dégouttant de ses cheveux comme des étoiles fondues. Puis, une voix rauque et perçante, comme le tonnerre, se fit entendre dans la rivière. « Reviens, fille de la rivière. Rappelle-toi qui tu es et d'où tu viens. » Kanza se plaça devant Niharika. « Non !» cria-t-il. « Elle n'est pas votre prisonnière. » Mais Niharika posa une main sur son épaule. « Ne lutte pas, Kanza. Si tu essaies de l'arrêter, il te fera du mal. » L'eau commença à tourbillonner. Soudain, Niharika embrassa son front. Et puis, elle disparut à nouveau dans la rivière. Kanza cria son nom jusqu'à ce que sa voix se brise. La rivière redevint calme. Le soleil se leva lentement. Tout ce qui restait était le bracelet rouge, flottant à la surface. Kanza tomba à genoux. Il ne savait pas si elle était partie pour toujours ou pas. Il ne savait pas si elle reviendrait. Mais au fond de lui, il croyait que leur histoire n'était pas terminée. Parce qu'un amour comme celui-là ne devrait pas finir comme ça. Il attendra, même sous l'eau. Les jours qui suivirent furent un cauchemar pour Kanza. Il cessa de sourire. Il parlait à peine à qui que ce soit. Il arrêta d'aller au manguier. Chaque fois qu'il fermait les yeux, il voyait Niharika disparaître dans la rivière, sa voix douce, ses yeux tristes et ce baiser final sur son front. Les jours passèrent, puis des semaines, mais Kanza n'abandonna jamais. Il se rendait toujours à la rivière chaque matin, s'asseyait sur la berge, attendait, espérait. Un matin, quelque chose d'étrange arriva. Alors qu'il touchait l'eau, elle était tiède, comme si une main la tenait. Cette nuit-là, il fit un rêve. Dans le rêve, Niharika se tenait dans un endroit qui ressemblait au fond de la rivière. Une lumière bleue dansait autour d'elle. Ses cheveux flottaient comme de la soie. Sa voix était douce, mais pleine d'avertissement. « Sois prudent, Kanza. Quelque chose te surveille. Quelque chose de plus ancien que l'amour. » Il se réveilla, le cœur battant. Après cette nuit-là, les mêmes rêves continuèrent les nuits suivantes. Niharika apparaissait, l'appelant doucement par son nom, et chaque fois sa voix devenait plus claire. Puis, autre chose changea. Les cultures de Kanza, qui avaient du mal à pousser, se mirent à fleurir magnifiquement. Il attrapait plus de bêtes dans la forêt que d'habitude, et les villageois commencèrent à chuchoter. Ce garçon est béni. Un soir, alors que la lune se levait pleine et ronde, la voix de Niharika revint, mais différente cette fois. « Viens à la rivière, seul. Je te montrerai où dort la vérité. » Le lendemain matin, Kanza partit avant le lever du soleil. Il ne le dit à personne. La rivière était calme, mais l'air semblait lourd, comme s'il portait un secret. Puis, quelque chose scintilla dans l'eau. Un chemin de pierre lumineuse apparut.
menant profondément dans la rivière. Kanza n'hésita pas. Il entra dans l'eau, mais il ne coula pas. Les pierres lumineuses portaient ses pieds, comme si la rivière elle-même le soutenait. Puis le monde autour de lui changea. Il n'était plus au village. Il se tenait à l'intérieur d'un sanctuaire caché sous la rivière où le temps n'existait pas et où l'air sentait la vieille magie. Des gravures dansaient sur les murs. L'eau flottait comme de la brume dans l'air et au centre se trouvait un miroir fait d'eau pure. Niharika se tenait près du miroir comme si elle était emprisonnée là. « Kanza, dit-elle, sa voix comme une chanson oubliée. Tu m'as trouvé. » Il se précipita vers elle, mais quelque chose l'arrêta. Une haute silhouette sombre apparut derrière elle. Sa voix résonna comme le tonnerre. « Tu as été averti, jeune homme. Un cœur humain ne peut marcher sur le chemin de la rivière. » Kanza ne bougea pas. « Je ne suis pas venu pour la voler, dit-il. Je suis venu parce que je l'aime. » La silhouette se rapprocha, puis elle rit. « L'amour est dangereux, cher humain, surtout quand il réveille les endormis. » Soudain, Niharika saisit la main de Kanza. « Nous devons partir, » cria-t-elle. Mais la voix siffla à nouveau. Trop tard, il a vu des choses cachées. Maintenant, le choix doit être fait. « Quel choix ?» demanda Kanza. « Ton amour a réveillé quelque chose de puissant, » dit la silhouette. « Il faut choisir entre rendre tes souvenirs afin de vivre et défier la loi de l'amour interdit. Si tu continues avec ce deuxième choix, tu perdras ton âme à jamais. » Kanza regarda Niharika. Ses yeux le suppliaient de ne pas répondre. Mais il le fit. « Je la choisis, dit-il, quel qu'en soit le prix. » Le silence tomba. « Alors, qu'il en soit ainsi, » dit la silhouette. Puis, elle disparut. Le sanctuaire se mit à trembler. L'eau les tira vers le haut comme une marée montante. En quelques secondes, Kanza se retrouva seul sur la berge, trempé, haletant. Mais il y avait quelque chose dans sa main. Un morceau de la robe blanche de Niharika et une petite coquille lumineuse. Il la serra contre sa poitrine. Son cœur connaissait maintenant la vérité. Et ce n'était que le commencement, parce que désormais, la rivière le surveillerait aussi. Le jour suivant le retour de Kanza de la rivière, tout changea. L'air semblait différent, comme s'il portait une chanson cachée que seuls les cœurs amoureux pouvaient entendre. Les oiseaux chantaient plus doucement. Le soleil se levait plus tendrement. Même la brise semblait chuchoter le nom de Niharika. Mais la rivière, elle, restait immobile, regardant, attendant. Kanza ne parla pas de ce qui s'était passé sous l'eau. Il garda la coquille lumineuse cachée sous son oreiller. Le morceau de robe de Niharika restait près de son cœur. Il croyait qu'il portait encore son parfum, doux comme la pluie matinale. Chaque nuit, elle venait encore en rêve, parfois souriante, parfois triste, mais toujours aimante et toujours avertissante. Ils verront bientôt ce qui aurait dû rester caché, Kanza, et quand ils le verront, fais le bon choix, choisis avec sagesse. Il ne comprenait pas encore. À son réveil, Kanza trouva quelque chose d'étrange à côté de son lit. La coquille lumineuse s'était fendue. À l'intérieur se trouvait un petit mot écrit d'une lumière argentée. Il le tint près de lui. « Kanza, ils arrivent. Ceux qui dorment sous les vagues. S'ils se réveillent complètement, rien ne pourra les arrêter. Je t'enverrai un cadeau. Utilise-le seulement quand tu seras prêt à me revoir. » Les mains de Kanza tremblaient. Puis, comme sur commande, le vent changea dehors. Le ciel prit une étrange teinte pourpre. Et Kanza, sans même réfléchir, courut vite vers la rivière, guidé par l'intuition. Les oiseaux s'envolèrent en nuées. Les chiens hurlèrent. La rivière rugit. Et sur la place du village, la cloche se mit à sonner. Les ennuis étaient arrivés. Les villageois coururent vers la berge, des torches à la main. Ils avaient vu quelque chose de trop étrange pour être ignoré. Une voix de femme s'était fait entendre, chantant du milieu de la rivière. Arrivés à la rivière, ils trouvèrent Kanza, se tenant là, à genoux, immobile, les yeux fixés dans la rivière. Et il n'y avait personne d'autre. « Un démon des eaux apporte la malédiction dans le village !» cria un villageois. « Et qu'est-ce qu'il fait là, lui ?» demanda le roi à ses gardes. « Il doit y avoir un lien entre lui et ce qui se passe. Arrêtez-le, amenez-le au village, nous allons l'interroger. »
Les gardes se saisirent de Kanza et l'emmenèrent, des cordes liées fortement à ses bras. Les villageois suivaient derrière, sous l'étonnement. Arrivés à la place du village, Kanza se tenait seul au milieu, pieds nus, le cœur battant la chamade. Le roi prit la parole. « Nous ne sommes pas aveugles, Kanza. Depuis que tu te rends à la rivière, des choses étranges nous suivent. Que caches-tu? Et que faisais-tu seul à la rivière juste au moment où ces choses-là se passaient? As-tu quelque chose à voir avec cette malédiction? Es-tu en complicité avec les mauvais esprits des eaux? Ou es-tu toi-même un sorcier ?» Kanza leva les yeux, le regard ferme. « Je ne cache rien, et je n'y suis pour rien dans tout ce dont on m'accuse. J'ai juste rencontré quelqu'un. »« Quelqu'un » répliqua le chef. « Aurais-tu croisé un esprit de la rivière ?»« Ce n'est pas quelqu'un de mauvais, » répondit Kanza. « Elle n'est pas méchante non plus. » Le silence tomba dans la foule. Un ancien frappa son bâton par terre. « Assez! Les esprits apportent des ennuis. À moins que tu ne renonces à elle maintenant, nous te bannirons. Tu quitteras ce village et ne reviendras plus jamais. » Des exclamations et des chuchotements se firent entendre dans la foule. Mais la voix de Kanza ne trembla pas. « Je ne tournerai jamais le dos à Niharika. » Les anciens se levèrent. Un par un, ils s'éloignèrent sans un mot de plus. La décision du village était claire, l'exil et le bannissement. Et Kanza s'en alla, pour ne plus revenir. Cette même nuit, il retourna à la rivière. Elle brillait, pas comme avant, mais plus intensément, comme si la lune avait fondu dans l'eau. Puis, une silhouette émergea. C'était Niharika. Elle sortit de l'eau comme une étoile s'élevant de la terre et comme si elle l'attendait. Ses longs cheveux noirs flottaient derrière elle comme de la fumée. Ses yeux étaient remplis de lumière et de chagrin. « Ils se sont réveillés, » dit-elle calmement. « Ceux sous les vagues, les gardiens. Ils savent ce que nous avons fait. » Kanza s'approcha. « Alors laisse-les venir, je n'ai pas peur. »« Non, Kanza, » chuchota-t-elle. « Tu dois avoir peur. Parce que je ne peux pas rester avec toi, plus maintenant. » Le cœur de Kanza se fendit. « Que veux-tu dire ?» répliqua-t-il. « Ton amour, ton cœur a brisé un pacte ancien, » répondit Niharika. « Il y a longtemps, j'ai été maudite à marcher dans ce village chaque midi, sans jamais me reposer, sans jamais parler. J'ai été punie pour un amour que j'ai eu autrefois. Mais ton amour, Kanza, il était vrai, pur, et il a brisé les chaînes. » Des larmes coulèrent sur ses joues. « Alors reste, » dit Kanza. « Soyons libres ensemble. » Niharika secoua doucement la tête. « Je ne suis pas faite pour ce monde, Kanza. Et toi, tu dois vivre. Briser une malédiction ancienne n'est pas sans conséquence. Elle se reporte. La rivière réclame une compensation pour ma liberté. »« Et quelle est cette compensation ?» demanda Kanza. « L'oubli, » répondit Niharika. Le visage de Kanza se figea, mais ses yeux restèrent déterminés. « Mais je ne peux pas t'oublier, Niharika, » dit-il. « C'est ce qu'il demande, » répliqua Niharika avec une douceur infinie. « Pas ta vie, mais le souvenir vivant de ce que nous avons été. Tu m'oublieras, je disparaîtrai, et l'équilibre sera restauré. En échange, la paix au village sera permanente. Notre histoire deviendra pour toi un souffle dans le vent, une beauté sans nom qui adoucira ton âme. Mais si je n'obéis pas, les gardiens verront en cela une seconde rébellion, et je serai punie et maudite à jamais. Ils viendront pour me reprendre et pour punir ton village. Et je ne crois pas que c'est ton souhait de me voir punie et maudite à jamais. » Face à ce dilemme, Kanza accepta, le cœur déchiré mais apaisé par son sacrifice. Le baiser final de Niharika sur son front fut doux et chaud, et lorsqu'il rouvrit les yeux, il était seul sur la berge, une étrange sérénité au cœur. Il continua son chemin, cherchant un nouveau village où il pourrait recommencer sa vie et vivre en paix. Il vécut, se maria plus tard et eut des enfants, guidé par une intuition profonde pour guérir et faire prospérer les terres. Des années passèrent, et jusqu'à sa vieillesse, Kanza se rendait à la rivière chaque jour, se sentant attiré par elle, comme s'il était lié à elle, et comme si elle l'appelait. Il avait toujours cette impression étrange que quelque chose lui manquait. Il devait comprendre. C'est pourquoi il restait là des heures sans comprendre la raison. Ainsi finit l'histoire. Like la vidéo si elle t'a plu,
Active la cloche de notification pour ne rien manquer désormais.